dosbarth ni am gychwynnyddo I hel syniada am I greu straeon. Mae'r stori yma amdan draig drwg sydd wedi cael ei deffro gan brynwr bwncath. Mae mynd o gwmpas mynyddo yn chwilio am y saith mynyddoedd sydd yn mynyddo ac yn I helpu rhoi donstio nôl I gysgu. Bydd hi'n dirwyd hir heddiw efo'r nil. Sgwni beth sef ben y foio heddiw. Waw! Beth sef dan y ceirig yma? Ogof? Llygod? Mae draig gyda yn y foio! Na, dwi diffro draig. Be wnau? Clywa bod chdi wedi diffro'r draig na, Brynw. Helo, pwy sy'n yna? Helo, fi wsarth y fuwch doeth. I stopio'r draig, mae rhai mynd i'r chwech ffynon arall. Haia, fi yw Saethon. Dwi am rhoi y pŵar I rhoi tân allan. Waw, diolch. Helo, helo, tyr di lawr? Helo, fi yw Arian ac am rhoi pŵer a cyflymder iddo chi. Waw, diolch yn fawr iawn. Croeso, Arian at eich gwasanaeth. Ta! Y fi yw fyw, a dwi am rhoi bwer i chdi gwrth llefydd y ffynon fydd i'r aill. Diolch fawr iawn. Rho gorau iddi. Helo, loyw yw I ac dwi am rhoi crafangau miniog I di helpu di. Diolch yn fawr iawn. O na, mae draig y dŵr yn post. Dwi ac rwy'n rhoi dewder I chi. Diolch am y pŵer arbennig. Foelos ydwi, a dwi am rhoi y pŵer cryfyder I ti. Diolch am y pŵerau. Draig drwg. Mewn ych chi, draig drwg bwli. Dos I mewn! Da chi eisiau hel? Ie, plis. Gwrthiwch! Go on! Brynw am rhoi dy draig nôl yn yr Foel Gron.